Oke guys, balik lagi sama saya Tuan Traktor. Kali ini kita panen 3 telur burung murai batu guys. Ini hari ini tanggal 29 Juni 2025. Penampakannya seperti ini. Kita cek ada fertil apa tidak. Tuh, ini ada fertil guys tuh. Penampakannya seperti ini. Tuh ada yang berdenyut, kelihatan nggak sih guys? Tuh ada yang berdenyut. Oke.